Če bo hor, pa bom vprašal, da bi šel pola jaz recimo 12 uri hor, da bi skupaj odredil. Zdaj, če ne, opet šnotra, pa bomo to vrata hor. So pa na kraju, ti povem. Ja, sigurno je bo to. Maksi, bolj nazaj moči tam. Tak, ja. I one boju 2 dnete boju nadeli za skop. Postavi nazaj. Rbej. Ja, daj, kaj boš še enkrat popisal, ajde. Dragi, Ajde, ajde, ajde! Van! Malo više. Na konfu. Gira! Končno nekaj, Ajmo. Igor. Gözva. Una priča. Levo Maxi malo. Vuče, široko vuče! Saj, buj noter! Saj! Vrni hitro! Vati sredina! Uži!
Verso, bravo, verso. Matti, libera, Matti. Centrale. Samo note. Ajde. Dani. Daj. Še. Tam. Šena poli. Gre jasi, 1, 2. Staj, jasi, vodi, ajde. Daj mi visoko. Ivan tle desno. Buži. Danju, ena! Buži. Ena! Strani, Jure. Wow! Subito, Više. Evo, vuk. Aj to! Redu, finicu, Pristupe! Gira! Evo, man! Eden zraven štručke, Eden tle zraven! Bliži, tu bola, tu čist bliž, sam to ne firamo, to je direkt. Še, tu bi sam naredil noter. Bliži pa štartite na gol. Bravo! Prekini! Bravo, Boži! Daj! Pazi, igrajo! Buži, Buži! Stani desno! Nerdi, prid! Sam! Kodi, če lopiš po sredini, nazaj, Sam! Malo! Sam!
Sam si! Preko golmana će ne gdje druga. Čekaj!
Če pride dolga žoga, še vedno lahko ti reagiraš na to. Je Lidija poslala kompenzacijo. Ne stojiš tam, kot ti stojiš, to je ti gol da, ampak se pol boljče. Imaš številko? Polboljčo se mi postavi, glej sem! Imaš številko. Polboljčo se postavi. Dej, reči, ja. Če pride, tukaj še more eden eti, ker je to 2 na 1. Ja. Reči, tako da smo poslali kompenzacijo, oni bojo še... 3-4 noter. Ja. Ne radi od leta, jaz treba mislim, da oni padre. Še enkrat. Ti so pač vidič, v Hrvatijskem delu. Oziroma pač so pol za prvi del, za spododajski del pa niso. Tako da... Okay. Graj naprej. Ajde! Ajde desno! Če boš kaj pil, imaš evro odobran. Odobran. Okay. Mnogo bola spodeli. Jakob, center! Drugi počet. Služi! Sam si, sam! Ajde, prve! Maxi, Maxi, Maxi! Gremo gor, muži! Muži! Veš! Nazaj v dve, kiste pol! Esko, Še nazaj pobegaj! Linija nazaj pol! kura! Gori! Kura! Pa obračite, to. Kura, koliko je časa? Esko! Više, ej! Solo! Dajmo nazad loptu. Ne guraš loptu! Ako nije situacija, okreni, idemo na drugu stranu! Nema prednosti, daješ loptu! Pa okreni, idemo na drugu stranu! Igraj! Maxi je! Vodi, Maxi! Neki ljudi! Ja! Jani! Gledaš zadnji da vidiš kje se nahajaš. Tranquilo, ej.
Ja, puši! Malo, leđa. Ne sme. Stav. Kompa. Zovi ga, prvi ga zovi, zato što ova igrač ide tamo. Kompa, gle mene, u stuki, pa gremo takoj na drugo stranče, pritisk tam, no. Kam še tam silite? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4 naši. I stuki je cilj preko tega na drugo stran. Igraj. Ne da na akciju, drži. Vani! Okreni. Jazbi. Idi za krta. Ja, daj čar, daj! Šef! Hopa! Stav! Kompa! Sale! Bravo! Gori! Stati gore, Hela! Med pol! Maci! Med pametni! Više! Ja! Stav! Tak, ja! Korekt moš prej v glavi, Nemo ja! Druga, ne išči več tam, tak! 1 na 1! Maksim! Slovo ga, druga! Sam reći! Evo gre! Maksim! Marti! Super! Ajde! Jebem se ja. Gled desno, kompa! Ja, koriš! Ja! Hej! Gol! Digli liniju! Gira! Hej!
Kompa na mesto kompa. Vojska. Vesni. Menjavi zdaj. Kom. Darius. Pride na boj! Iza leđa, skača! Daj menite. Darius, what you waiting for? No, go direct to the ball with the player. Go direct to the player. Then they play left or you go inside the player with the right foot. Don't wait. Ej, Mark! Darius. Ja. Stopi van si! Šestin kompa! Ja, bravo kompa! Greš van! Ti buš, ja! Visko! Sam! Vuče! Bravo, mirno! Ide bek! Prva! Sam! Ja, bravo! Može! Vrnimo Max! Ej, vid liniju! Čekaj. Pogledaj gdje i ponesi ovu loptu van. Učivaj tukli! Učivaj, drži liniju! Gremo druga! Kak si? Zamita! Vrati! Menjaj, obrni! Mulo dobro je igrao tamo, Bađenca ta. Što pa na hrt vidim je. Se drži svojih navodil krve ili... Sve zamenja, ja, menite, ja. Črt! Ne, se lahko tu dođe. Dobro, meni. Lahko re Jakob desno, pravo levo. Laka, jako pritam. Ej, sine, šel še malo, pejde, v redu. Same se spere. Da vidiš, dobro. Igraj. Pazi, bravo! Daj, spot! Vajana! Luka si pritisnul. Pa ti čakaš tukaj. Dale, malo levo, dale. Pa ti levo. Solo. Servet! Više. Gremo. Idi, vreći! Offside. Zakaj se vraćaš nazaj? Gremo, direkt u gol nota, čim imaš metar prednosti, direkt u gol, ne mi lijevo, desno, dale! Pozicija imamo! Po najkrajši poti v gol! Super, lepi player. Kaj smo, enka, dvojka? To visoko, zdaj. Kilo je solo, Na prino. Perko ti stoji, da. Više! Ko gre visoko, pa kaj ti razlagal, da je kam avfi? Kaj bo rečen noter? Na gor gre, ti desni leve, oba gor greta, ne čakaj mi dati.
Druga varijanta je mi po sredinu unutra stopi. Why not? Ja, play, pressing! Golman! Ena. Direkt. Ne prhaj, Buži, ne prhaj! Ni bil. Ena, mama. Ni bil. Kak je spiskam, a? Ni bil, ej. Ni bil. Igraj, Radi! Stani visoko, ni gol, igraj, Radi! Stane, više, stane. Ruki! Ti, operja! Nemo, Buži, nemo! Še, Buža, še! Mačka lopu! Igra! Pas! Gremo koli! Igra, kopa! Leđa! Paul maš. Kompa više. Dažio! Širi malo! Ne laupa! Petjani, ne laupa! Uče! Bravo! Ej, goli! Ti maš! Druga! Kompa! Dajmo braće. Znaš, nisam vidio kod je. Nisi out! Evo ba, Arci! Arci, bek, kompa više, kompa do kure! Do konca! Ajde, Sale! Sale, šutiraj! Jani! Šutiraj! Nema više dodanja ovdje. Nema, šutiraj. Znam, šutiraj, imaš. Sale, Betko, Sale. Buži. Više. Še, boj hod. Nad jedno prilepiš kope. Širi Martin. Buži, Sam! To je tvoj Buk. Daj mi bliže njega. Neki treb, ajde. Solo goli. Sam. Hrbej. Naša. Aj legi. Anđe. Ti Franca. Ne.
Kompa, prvi si, ne, kompa. Imajo isto varianto, da lahko nazaj žoga pride. Se pravi, noter grejo, da lahko žoga tudi tam pride. Dobro. Ne smem postaviti le fiksno. Eden je tukaj, eden je sredini, kot postavite, pa meni to meni treba narediti. Ja, tukaj vse stoji. Malo levo, še malo levo. Reki, onda dođi u Bigecu. Buži, da prostor buži, tak na pol, dovolj. Šmekni, če gre žoga tukaj not. Ajde. Ja ti se opet. Kompa, kompa. Proti žogi, mladi, Jaki. Evo, Perko, vezi. Vodi. Bravo, gremo i žogo. Stav! Čakaj, majica se da je plava. Franci! Ti skaci, ne spadaš. Nazaj pomakneš, ker smo šprekali minuto prednosti, samo pomakneš pred Marcijo. Pred Marcijo. Na linijo. Polje. Mati. Pazi, to pazi. Sorry. Franci! Primi out, hitro out. Uži nazaj. Anđe! Više. Solo, gura. Vede, Mati. Črt. Levo. Ide sredino, črt, djeco dalje. Dobro, črt. Sredino, skopi vod. Mjeri! Ruki mjeri! Dani? Bravo! Igra! Rio, sto konca! Krvet! Kompa! Gol! Više. Levo, kompa malo na večer. Kompa! Lej! Jasni! Pusti!
nazaj! Ej! Nije ni igro, kompa sredina, ne? Noter! Zdaj vidi na njega. Preblizu, naravno. Koci. Tukaj pa gre žoga druga. Jurči, če bo grame tekmo, grem jasno, pa sad se Marti malo. Neki, ja. Bravo, Lek. Malo! Perko! Eno mer! Sam! Jani! Prva! Jani! Bravo! Ja, igraj sam! Ja! Igraj sam! Dej žogo njemu! Samo tukaj, da še vidiš. Dej sem žogo, potegne, dej. Dej, preveč ste, Nuno. Slušaj, stručka! Sam tu uvali. Samo uvata, tukaj tri globoka, pa samo ispod linije, da je noter rači. Ne moramo iti skozi tukaj, ker potem se nam bojo bočni pa bočni se nam bo ven postavil. Treba je globine sekati. Se pravi, gledamo tja, damo žogo noter. Zdaj očekuju isto i ove lopte, dobro? Koliko je še? Jako. Dio. Minuče. Če igram sprednje, nekaj nas. Ajde. Stale. Ja, kurazale. Stale, sebe. Ja. Radi. Bio 2 metra za tabu, ne nijaš če recimo. Ja. Ja, kom. Pomagam! Ja! Evo ba! Leza! Legi! Kopa! Loži! Sam! Selga! Kopa! Ne, kopa! Še! Gol! Ajde, neki smo! Dobi! Šut!
Vraćaj, prvi! Še nazaj, še nazaj, še nazaj! Še nazaj, skupi liniju! Skupi! Druga stran, glej! Evo, Darbi! Pura, pura! Dariju! Igrač lopta! Leta! Pa samo prvi se ne vidi situaciju da se leka na drugo strani obrne. Sve žogo, daj! Točko, prvi. Leki puno sam. Više, evo. Da. Evo Leki. Solo leki. Stane Maxi, pejte! Sam si. Redo, vrani se! Ne, ajde, glavo gor, ajde! Luka, ti si Mamo visoko! Radi. Marci! Marci, probi da preta Marci, malo korak! Marci, korak te zašto! Marci. Marci, hre leki, to ti zim! Marci, dobra! Ajde! Gira! Obrni kura! Dariju, gira! Marci, gdje stopi kako možeš cijat? Evo Leki! Ja kompa! Godi! Dakle, godi treba! Razmišljaj malo s glavo, no? Je u redu, tako, 5 stran, no. Jure, spet ja. Malo, Jure, ja noter. Čim ne štartaš, ti štartaš. Dari, hop, dari. Ne, samo daš mu malo naprej, gibanje, in s korakom. Konce. Ajde, pridi tam.